wonnerschéine gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eis Emissioun vum fënneften Oktober 2021. Den Hierscht ass d'Zäit vun de Rentréeën. An ier mer dann op d'Rentrée vum Mamer Maart ginn, begi mer eis als éischt nach op déi offiziell Rentrée vun de Mamer Schoulen. 15 September 2021, Nach si mer net ganz eraus aus der Pandemie. Mee dës Schoulrentrée zu Mamer an op der Kap steet awer schonn am Zeeche vun der Deel-Normalitéit. 840 Schüler an hiert Léierpersonal hunn de Wee no der Summervokanz erëm an d'Schoul fonnt. Wéi all Joers op dësem Datum Rentrée vun de Klassen. Dat ass och hei bei eis zu Mamer an et ass erëm de Schouldag an den Alldag vun der Schoul fir 840 Schülerinnen a Schüler zesumme mat hirem Léierpersonal. Et huet ee gesinn de Moien, d'Leit waren alleguerte frou fir erëm eng Rentrée vun der Schoul Ouni Masken, wéinstens an de Klassesäll. Dat ass e Retour zu der Normalitéit. Mir hunn 570 Schüler, déi mer hei zu Mamer hunn. Doriwwer kommen nach iwwer 250 Schüler, déi mer op der Kap hunn. Dir gesitt, d'Gemeng wiisst an d'Schoulpopulatioun, déi gëtt doduerch och net méi kleng. Eis Infrastrukture sinn de Besoin selbstverständlech ugepasst. Ech mengen, mir hunn eng vun de modernste Schoulkomplexer hei zu Mamer an och op der Kap. Dat war eppes, wou de Schäfferot zënter iwwert 15 Joer ëmmer drun gegleeft huet, wat e realiséiert huet, an mir halen och domadder net op. Mir hunn gemierkt iwwert d'Pandemie, dass mer en zousätzleche Besoin hunn u Maisons relais. Abee, fir déi kënnen ze vergréisseren, fir neie Schoulraum kënnen ze bauen, wäerte mer am spéiden Hierscht ufänke mat engem Holzbau hei op dem Site vun dem Kinneksbond, deen dann wäert an 9 Méint bis engem Joer fäerdeg gestallt sinn a wou mer da kënnen eenzel Klassen transferéieren, wann zousätzlech Aarbechten, notamment un der Maison Relais, mussen a kënne gemaach ginn. Ech wënschen op jidde Fall alle Schülerinnen, alle Schüler dat Bescht, allen Eltere Frou an Zefriddenheet an ech soen Iech eppes als Buermeeschter vun der Gemeng Mamer, Se si bei eisem Léierpersonal a gudden Hänn. Bis geschwënn an alles Guddes! Gudde Moien, Här Feller. Gudde Moien, sidd alleguerte gutt opkomm? Jo. Gudde Moien. Gudde Moien, Här Nigri. Gudde Moien, Dir waart vill Spéit hei. Jo. Mir hunn, wéi all Joers, dës Rentrée eigentlech fristgerecht no dem 15. September. Dir gesitt, dass all eis Händler, dat geet vun de Metzler bis iwwer den HMC, bis iwwer den Olivenueleg, bis iwwer d'Kosmetik an alles dat, wat Der wënscht. Dat ass och den traditionelle Rendez-vous all zweete Freideg hei bei eis an der Gemeng. Ech weess, dass Der gären hei akaaft. Ech weess, dass Der awer och gären heihinner kommt, fir dass eppes lass ass. Lues a lues, mee sécher wäert erëm méi lass sinn an der Gemeng. Dir hutt gesinn, dass mer eis iwwert de Summerméint Efforte gemaach hunn mat klenge Concerten an dem Brill. Ech mengen och net, dass d'Noperen all ze vill Ulass hate fir ze reklaméieren. Dir hutt och gesinn, dass mer gëschter eng formidabel Arrivée vun dem Tour de Lëtzebuerg hei. zu Mamer haten, wat ganz gutt organisatoresch ofgelaf ass. Mir hunn eenzener méi wéineg Reklamatiounen kritt, well dat excellent geréiert ginn ass. An haut hu mer de Mamer Maart. Mir hunn de Mamer Maart als Entrée vun der Saison, mee et ass awer och den offiziellen Abschied vun eisem Patrick Kountz. Jo, deen ass a Pensioun gaangen no 40 Joer Dingscht. Ech hu gesot, dat wier eng laang Zäit an der Pensioun. A well e mer Recht ginn huet, ass en direkt erëm reaktivéiert ginn. Dat heescht, e kritt elo seng Pensioun a elo kritt en e Kontrakt, dass en de Maart alles mécht, e mécht d'Kiermes, mécht en alles an all aner Aufgaben, wou soll mat chargéiert ginn. Dat heescht, u sech kritt en d'Pensioun, mee e schafft awer wéi virdrun, mat enger Ausnam, en huet kee Patron méi. Den drëtte Punkt ass deen, dass mer et wéi all Joers och haut virgesinn hunn, dass mer Iech eppes Klenges zerwéieren, selbstverständlech no de Covid-Reegelen, vue que dass mer hei alleguerte geimpft sinn oder genese sinn. Dat hutt Der hannert eis. An da wëll ech Iech awer och soen, dass nach muenches usteet. Dat nächst ass, wou de Patrick och erëm wäert aktiv sinn, dat ass d'Mamer Kiermes, déi dës Kéier net bei der Kiercheplaz ass, mee déi ass bei der Sportshal, well op der Kiercheplaz gréisser Ëmännerungsaarbechte gemaach sinn. An da ass dem Schäfferot ass nach eng Idee iwwert de Weekend an de Kapp komm, wou mer wollten en Architekt dermat chargéieren. Dat ass ee klenge Projet, mee ech mengen, dee sech och ubréngt. An zwar geet et do drëms, dass mer den Haff hu vun der Traufler Schoul a mir haten eigentlech geduecht, well dat sech ganz gutt eegent fir klenger Fester, soe bis 150, maximum 200 Leit, dass mer dee géifen aménagéieren als Plaz matzen an der Uertschaft, wou d'Leit sech kënne begéinen a wou virun allem och kënne Fester sinn, well do alles zougänglech ass, öffentlech Toiletten, an dass mer déi Plaz giffen iwwerdecken, iwwerdecken mat Solarpannoen. Dat heescht, mir hätten do eng Plaz, déi iwwerdeckt wier, wou Festivitéite kënnte sinn a wou een all aner Annehmlechkeeten hätt, wéi zum Beispill Proximitéit zu den Toiletten. D'Veräiner hätten och do Uschloss vu Waasser, vu Stroum, esou wéi se dat wëllten hunn, a mir hätten dat matzen am Zentrum vun der Uertschaft. Mir, ech wollt dat am Numm vum Schäfferot de Méindeg kuerz uschwätzen an da giffe mer kucken, dass mer iergend Architekt géinge beschäftegen domadder, fir eng Esquisse ze maachen, wéi een dat kéint flott aménagéieren. Dat lescht Joer do huet e wuel gefeelt, den Hobbymaart zu Mamer. Dëst Joer ass en dann nees, de beléiften Hobbymaart, an zwar ënnert der Leedung vun enger neier Equipe. An dat am Fräien am Park Brill. Léiwe Claude, Här President, also et ass kee vun eis a kee vun deenen aneren, dat musst Der hei als Escher zu Mamer zum Regel maachen. Ech soen dir op jidde Fall mat denger ganzer Equipe villmools Merci fir deen neie Wee, wou Der gitt. Fréier hate mer dat am Schlass, mir haten et op der Kap, den Hobbymaart. Noutgedrongen hate mer d'lescht Joer keen duerch de Covid. An ech gesinn awer, dass hei déi Plaz, natierlech d'Wieder spillt mat, wierklech immens flott ass. An dofir soen ech Iech fir d'Organisatioun an och fir d'Idee vun all deenen Neien, déi an dem Comité mat Verantwortung huelen, villmools Merci. Du hues d'Madame Gaasch ernimmt. Jo, si huet zum Syndicat gehéiert. Dat war e Stéck Mamer, et war e Stéck Syndikat. An ech sinn awer frou, dass Dir, an domadder mer dem Nicole och d'Éier, dass Der dee Syndikat iwwerholl hutt a mat deem selwechten Tatendrang wéi si och déi Manifestatiounen an Neierer wäert weidermaachen. An elo nach eemol kuerz bis an de Summer op den After Work mam Gunhild Carling, eng Swing Legend. Och hatt huet de Wee bis op Mamer fonnt an dat am Kader vun hirer Tournée. Vill Spaass! Dat war eis Emissioun vum fënneften Oktober. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken. Mir gesinn eis dann a gutt 3 Wochen erëm mat ënnert anerem der Fête de Bienvenue. Bis dohinner, maacht et gutt!